Dewch draw i Wynedd, lle mae'r golygfeydd yn syfrdanol. Y dreftadaeth yn gyfareddol, a lle roedd rheolwyr grymusaf y Gymru ganol oesol yn byw. Dyma fro y mae'r môr yn cau amdani. Bro'r borfa las, mynyddodd mawreddog a dyffrynnoedd anhygoel a gerfwyd gan yr hewlydd. Dyma stori Tywysogion Gwynedd. Pobl y mae ei geiriau a'i gweithredoedd wedi siapio tirwedd a diwylliant o Gymru rydyn ni'n ei hadnabod heddiw. Daeth Tywysogion Gwynedd i rym yn y cyfnod ansefydlog oedd yn bodoli wedi Rhufeiniaid adael Prydain. Ymhen amser, nhw oedd y cryfaf o holl dywysogion Cymru. Roedden nhw'n rheoli'r wlad bron iawn i gyd, ac yn trechu'r Sacsoniaid a'r Normaniaid fel ei gilydd. Dewch draw i ddeganwy, un o hen ganolfannau Tywysogion Gwynedd. Dychmygwch y llongau masnach yn y cei a'n hwylio i'r Iwerddon, i gartref Gruffydd ap Cynan, a groesodd y môr i ennill tiroedd ei daid yn ôl. O'i ganolfan ar Ynys Môn, llwyddodd Gruffydd i hel y Normaniaid allan o Wynedd. Dechreuodd diwylliant newydd flaguro. Pa beth hefyd, tywynygu a wnau Wynedd yna o eglwysau calchaid fel y ffurfafen o'r sir. Adeiladodd mab Gruffydd, Owain, a'r lwyddiant ei dad, gan fanteisio ar anrefn yn Lloegr i ychwanegu at ei diroedd. Bu beirdd swyddogol y Tywysogion yn canu am ei lwyddiannau. Pan gladdwyd Owain yma wrth ochr ei dad, roedd wedi gosod sylfaeni teyrnas nerthol. Yn dilyn teyrnasiad Owain, aeth dau o ddisgynyddion ymlaen gyda'r gwaith o droi Gwynedd o fod yn deyrnas hynafol i fod yn wladwriaeth ganol oesol. Bu Llywelyn Fawr yn rheoli am dros 20 mlynedd. Yn ôl bob tebyg fe ganwyd o yn Homen Castell, nid nepell o Gastell Dolwydd Elan. Gafodd ei adeiladu'n ddiweddarach yn un o'r gyfres o gadarnleoedd Dewch i droedio'r tiroedd lle roedd yr hen Gymru'n ffermio. Meddyliwch amdanyn nhw'n trin gwartheg gwerthawr Llywelyn oedd yn pori'r ffriddoedd yma yn yr haf. Roedd y ffermwyr yn talu trethi'r Tywysogion drwy gyfrwng gwaith, nwyddau a gwasanaethau. Roedd pentrefwyr y Meir Drefi, sef y pentrefi o gwmpas llysoedd Llywelyn, yn gaeth i'r tir ac yn gwasanaethu'r tywysog a'i lysoedd teithiol. Dyma adfeilion un o'r hen lysoedd hyn. Sefydlodd Llywelyn fudiadau crefyddol newydd hefyd. Eglwysi a mynachdau y mae hi'n dal yn bosib ymweld â nhw heddiw. Dewch draw i Abati Cymer, lle talodd y mynach yn ôl i'r tywysog drwy fagu'r ceffylau gorau iddo. Cerdwch drwy adfeilion Abati Aberconwy, lle cododd y mynach garreg Llywelyn fel cydnabyddiaeth o'r tir y gawson nhw ganddo. Yn ôl yr hanes, adeiladodd Llywelyn eglwys ger ei lys yn Rhefryw yn Nyffryn Conwy i Siwan ei wraig. Y sôn ydy i ddigwyno fod y daith i eglwys hynafol Llandrychwyn yn rhy bell. Siwan oedd merch y Brenin John o Loegr, a gweithred strategol ddiplomataidd ar ei ran oedd rhoi ei llaw i Llywelyn. Ar droad y 3edd ganrif ar 10, roedd statws Llywelyn fel tywysog yn hollol sicr. Ond chwerwi wnaeth y berthynas gyda Lloegr, a chyn hir roedd y Brenin John wedi ymosod. Gwthiodd deyrnas Llywelyn y tu hwnt i Afon Conwy, a chymryd ei hoff lys yma yn Abergwyngregyn. Drwy ymdrechion Siwan, fe gymododd Llywelyn ar Brenin John, ac fe ddechreuodd Gwynedd ffynnu unwaith eto. Drwy'r mynaich, llwyddodd Llywelyn i feithrin perthynas gyda Ffrainc a Rhufain. Roedd y cysylltiadau hyn yn bwysig wrth warchod annibyniaeth y tywysog rhag y wlad rymus roedd yn gymydog iddi. Wedi trosglwyddo'r awenau i Dafydd ei fab, bu farw Llywelyn yn dawel yn Aberconwy yn yr Abati a sefydlodd a lle treuliodd ei flynyddoedd olaf. Mae arch Llywelyn i'w gweld yn Llanrwst. Yn dilyn marwolaeth Llywelyn, daeth anrefn i rwygo Gwynedd. Allan o'r cynnwrf hwn daeth arweinydd grymus arall,
ŵyr Llywelyn Fawr, Llywelyn ein lliw olaf. Yma yng Nghastell Dolbadarn yng Nghysgod yr Wyddfa, fe garcharodd ei frawd ei hun am 20 mlynedd. O'r diwedd, penderfynodd Harri'r Trydydd, Brenin Lloegr, gydnabod Llywelyn a'i gyhoeddi'n frenin ar Gymru gyfan. Pan fu farw'r Brenin Harri, daeth ei fab Edward i'r orsedd, ond aeth Llywelyn ddim i'r coroni. Roedd y sarhad hwn yn dechrau ar gyfnod o wrthdaro gweidlyd. Dyma oedd dechrau'r diwedd. Ymosododd Edward yn ddidrigaredd ar Gymru, gyda byddin oedd yn rhy gryf o lawer i Llywelyn. Gorfodwyd y tywysog i ildio, ac fe gollodd yr rhan fwyaf o'i deyrnas. Lladdwyd Llywelyn yng nghanolbarth Cymru pan oedd yn galw i filwyr ynghyd. O leas gwanas, gwanar i'r llaw, o laeth Llywelyn, cof dyn i'w daw. Dechreuodd Edward adeiladu cyfres o gestyll. Yn wir, fe ddefnyddiodd adfeilion Castell Deganwy i godi Castell Conwy ar yr ochr draw i'r aber. Ond nid pawb oedd yn hoffi'r drefn newydd, ac fe gododd sawl Cymro twym galon mewn gwrthryfel yn erbyn Edward a'i ddisgynyddion. Mae olion rhai o danau mawr gwrthryfel Glyndŵr yn y 4edd ganrif ar 10 yn dal i'w gweld heddiw. Roedd oes y Tywysogion yn gyfnod o arloesi mawr, ac mae'n crisialu'n balchder a'n hunaniaeth ni fel cenedl. Dyma pryd heiwyd hadair Gymru rydym yn ei hadnabod heddiw. Mae adfeilion, cestyll a llysod y Tywysogion, ynghyd â'r gerddoriaeth a'r farddoniaeth a ysbrydolwyd ganddyn nhw, ym mer esgyrn ein diwylliant. Dewch draw i Wynedd i droedio llwybre'r Tywysogion.